Prezidente Repúblika oferese nesesidade bázika ba família vulneravel 200 iha Laulara. Nesesidade bázika ne'ebé Prezidente Repúblika José Ramos Horta oferese ba família vulneravel hanesan foos, manu-tolu no mina, ba família vulneravel iha suku Talitu, postu administrativu Laulara, munisípiu Aileu, nu'udar prezente Natál nian. Horta hateten ho apoia sasán nesesidade bázika ne'e, nune'e sira bele selebra Natál ho tinan foun ho kontente. Sira tuir prezidente nia programa, nia hanoin, ne'ebé maun boot Primeiru-Ministru Xanana mós fiar, nia mós apoia, nia kontente ho prezidente nia programa, ke buka mós tulun sira ne'ebé nesesitadu liu, ne'e? I tanba governu mós servisu todan, labele haree tau matan ba hotu-hotu. Ne'e duni prezidénsia mós kontribui, kolabora para haree hadi'a daudaun balun nia vida. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, i entaun ita haree tanba udan bele mai ona, bele halo ona serimónia entrega ba. Xefe suku Talitu hato'o nia agradesimentu ba Prezidénsia Repúblika ne'ebé iha inisiativa di'ak hodi apoia nesesidade bázika ba família vulneravel sira, no husu atu kontinua nafatin asaun ne'e. Primeiru, ami agradese tebes ba Señór Prezidente vulneravel tebes, i nune'e mós ba sira ne'ebé sente, sira bele hetan. Antes mós Prezidénsia Repúblika oferese ona nesesidade bázika ba família vulneravel 500 liu iha postu administrativu Osu, munisípiu Viqueque, no oferese mós prezente Natál ba labarik sira iha orfanatu Beloi Viqueque. Ekipa kobertura, GMN.